तव्हांखे अंग्रेज़ी त अचे ई थी ऐं सिंधी ॻाल्हाइण जो शौक़ु अथव. So, now let's learn to talk in Sindhi. English to Sindhi made easy. Do not lean against me. Mukha saharo na vach. Do not lean your head on my shoulder. मुंहिंजे कुल्हे ते पंहिंजो मथो न रख. Use your brains. पंहिंजे दिमाग़ सां कमु कर. Speak quietly. धीरे ॻाल्हाए. Speak quickly. तकिड़ो ॻाल्हाए. Speak aloud. ज़ोर सां ॻाल्हाए. Serve the food. रोटी लॻाए या मानी लॻाए. She has got onto my heart and soul. हू मुंहिंजे दिल दिमाग़ ते छायल आहे. Money has got onto his mind. हिन जे दिमाग़ में पैसनि जो नशो अची वियो आहे. I am feeling feverish. लॻे थो मूंखे तप आहे.